Partamo sakali, kito basyukur kapado Allah di ateh sagalo rahmat dan karunia yang diberikan kapado kito basamo, dengan mengucapkan kalimah, "Alhamdulillahirabbil." Salawat bairing salam samo kito hadiahkan kapado arwah junjuangan alam, yakninyo Nabi Besar Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mukadimah kita cukupkan sedemikian. Qala Allahu Ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Kato Allah, adakah manusia itu manyangko apabilo wanyo lah bariman, nyo lah solat, nyo lah sambayang, nyo lah puaso, nyo lah bazakaik, nyo lah naiak haji, nyo lah umrah, nyo lah balaki. Mamado-ado di imam pulo. Yo di lah, nyo lah balaki. Nyo lah babini. Ha, suai tu nyo tu. Adokoh tasangko dek mereka, mereka akan dibiarkan saja oleh Allah? Wa hum la yuftanun. Padahal mereka itu akan diuji oleh Allah Subhanahu. Adam alaihissalam di dalam sarugo jannah Allah diuji oleh Allah, maka keluarlah mereka dari surga. Ciek tibo di Jeddah, ciek tibo di India. Labiah kurang 40 tahun basobok di Jabal Rahmah. Insya Allah ni, tanggal 3, tanggal 7 barangkek, tanggal 8, 9 masih Mina, tanggal 10, tanggal 11 lah tibo wak di Jabal Rahmah tadi. Bagi urang nan ka pai umrah. Insya Allah, dengan izin Allah, kito imam Malabai ka badikia Sarafal Anam di Madinah. Sajak dunia takambang lun ado urang badikia Sarafal Anam di Madinah lai. Insya Allah, urang Padang Pariaman, awak kito akan badikia. Walaupun awak di Agam kini ko, tapi awak urang Piaman banyak mah. Yuang. Oh, yuang. Jadi, insya Allah, untuak urang Agam kini ko lah ado 12 urang nan ka pai jo ambo bisuak. Di Kabun Mardani tadi ado limo. Di Kaja Pisik lah anam. Di siko ciek. Bagi kito nan lai dilapangkan rasoki oleh Allah, silahkan. Kuota terbatas. Pesawat hanya dua. Ciek pesawat 550 urang, lah panuah. Pesawat nan kini ko, tingga patang ko 40 urang lai, antah nasib ambo, antah lai bisa, antah indak, ko mandaftaran nan 15 wah. Di bagi kito nan lai barasaki, taniaik ka Tanah Suci, mambesarkan kelahiran Rasulullah, mauluik badikia Sarafal Anam di Madinah, maka silahkan bergabung. Ongkos gratis, ndak bayar kini doh. Lah ka pai sajo bayia. Kini ya, ka dibayia awak pai bulan 3, nanti 8 bulan lai. Tu kini dibayia. Lamo lah pitih awak tu ko. Ah, pelunasannyo nanti Desember. Kecek urang travel, ka ambo bulan Januari atau Februari pelunasan. Ambo Desember, alah mamintak pitih masalah. Jadi, ambo ndak ado antri-antri dah. Di awak harus capek sabulan pado urang tu, oh ni. Nah, itu sekilas Nabi Adam alaihissalam dipisah oleh Allah, dek ciek doso je nyo. Doso ndak lo fatal bana doh nyo, mamakan buah koldi. Kan ndak gadang dah doso tu doh. Hai Dam, la taqraba hazihi syajar. Jan ampia batang kayu ko ndak, Dam? Indak, kecek Nabi Adam. Tibo ubilih, ubilih ko, sagalo nan ditagahan Tuhan ka awak, ayo disuruahan itu. Jantiang lo ubilih ko. Mujua awak ndak jadi ubilih. Baa nan tibo kini, ado ndak nan ubilih tibo kini? Co tunjuak tangan nan ma nan lah manjadi ubilih. Nyo urang ko banyak nan jadi ubilih mah, ubilih ni ndak amuah jadi urang nyo jo. Kalau urang banyak jadi ubilih. Pi ubilih manjadi urang, lun ado sorang sakali alah tarang lai lah. Datuak lai tarang lai tak? Datuak kan lah lamo lo iduik pado umua 2 tahun, wah. Yo, Datuak lahia 76 misalnyo. Tu bara Datuak ko lahia ni, nak daroi do ko nak? Ado nak daroi payo kan? Ha, yo nak daroi tu, nyo badoa-doa taruih je ko. Kalau sinan uni tu duo, siko tu duo. Ha, kalau sinan kat uni tu, hanyo siko, hanyo kan itu anu pe tu, ko nak takalok eh. Ha, agak takantuak caliak nak daroi lah, siko lah. Ado kode-kode yo. Padahal urang takabia di kampuang kini tu. Ah, sumbayang lah bisuak, tapi ari anu, ari Akaik rami lo kamari tu caro. Ah, sinan lo tarang ado ambo lalu tadi tu di sinan. Nampak dek ambo surau Maraisa tu, apo merek surau tu? Istiqamah. Istiqamah. Ambo baco kutubah pertamo surau tu tu. Tanyo kek liau. Ambo ke sayang Maraisa tu ko. Sayang bana Maraisa. Ambo jadi tongku itu tu lain lah. Alah jadi tongku, ambo ndak amuah lai dah. Lah, ulang oleh bapak-bapak ibu yang berhormati. Ciek doso Adam, kalua Adam di sarugo. Awak banyak doso, masuak ka sarugo. Ah, tu keistimewaan umaik Nabi Muhammad tu. Umaik Nabi nan paling istimewa tu umaik Nabi Muhammad. Umaik Nabi Adam, Nabi Nuh lain, ndak ado lah tongko. Awak nan paling mulia, eh. Nan lain tu lai mulia ko lai, pi lai lo kemuliaan. Ah, di Jabal Rahmah tulah dipertemukan Adam dengan Hawa. Ah, sagadang pangka macuak ko, ah. Tugu dibuek urang sinan ni. Bisa diawai tu. Naiak kito ka ateh, insya Allah. Babawo ka situ ka ingin tu. Bilo tongko bulan 3, bulan 3 tu baso awak bulan lamang tu mah. Kito barangkek nanti 2 ari timbua bulan lamang, insya Allah pulang di 10 ari timbua, pulang di 25 atau 24 timbua. 4 ari ka poso, awak tibo rumah liak. Insya Allah. Berarti 15 hari awak nak tu? 13 hari. 13 hari. Kita berangkat tanggal 7 bulan 3. Ah, dengan kapasitas 1000 urang labiah kurang. Tamasuak bupati, sagalo ungku-ungku Padang Pariaman siap-siap nanti kalau Isra Mi'raj banyak urang dapek guru suak tu, Mam. Tapi ungku-ungku kadang-kadang tu peter lah, eh. Jadi kalau Isra Mi'raj laki tanggal 7, laki tanggal 3, tanggal 2 terakhir, tanggal 3 ndak timbul itu lah. Ah, sampai bulan puaso, awak di Makkah ini tu. Nah, tu. Itu Nabi Adam diuji oleh Allah, terlempar dari sarugo ka ateh dunia. Alai ko, urang kayo diuji oleh Allah. Urang bapangkek diuji oleh Allah. Ibrahim kayo, tibo malekaik. Tantu dek awak malekaik. Malaikaik lai tantu dek awak, lai tantu. Lai tantu. Ah, tang karajo batua-batua ni. Urang buek suai kan? Caniago suko tu mah, malekaik namonyo kakak awak tu mah. Eh, suko tak caniago doh. Caniago tu angku tu. Nyo malekaik tu urang buek suai mah. Ah. Iyo, karajo PT. Malekaik sago sabuik tu, karajo siko. Oh. Oke dah. Ibrahim ko Kambiang ajo 3000 ikua. Maimpau dalam lakuak lah. Ha. Da, oh, dek anu, kecek malaikat, "Oh, ya Allah, ambo caliak-caliak Ibrahim ko, ya Allah, panganai ka kambiang siang malam tu. Bauntung, caliaklah tu, ah. Kambiang baribu je duduak ateh tarabone. Tarabone ko ngulang-ngulang basawak, eh. Tinggi baik-baik, anyo caliak tu. Tiok suduik ado anjiang sikua, anjiang gagah. Ciek, duo tu, tujuah, ampek suduik pakai anjiang tukang gubalo. Tibo rimau serigala ka makan kambiang, dikaja dek anjiang dalam ampek tadi." Wah. Tibo kecek Tuhan, "Indak, wahai malaikat. Ibrahim tu matoe ka kambiang tu nyo, hatie ka den mah," kecek Allah. Kalau Allah tentu tahu, eh, kama hati urang ko. Baa kok tahu ajo, sababnyo inyo lo manggariakan ati awak ko. Samo jo awak, awak ka surau, kama ati awak. Sabalun tibo ungku ka ungku, ni kan tibo ungku ko lah 8.30 hari ya, lah jam 9 nuju tibo dah. Ambo lambek tadi, ambo mandata urang ka pai umrah tu tadi dah tu, di Kabun Mardani. Ha, tu lambek ambo tibo tadi. Ha, ati awak tahu Allah. Jadi, kecek malaikat, "Kalau tu ambo uji, ya Allah." "Silahkan uji." Turunlah malaikat dengan berpakaian compang-camping, miskin bana. Bansaik tuo lo pado mak labai ko liak. Lah ungkuak-ungkuak eh tu. Ha, tibo di gulang Nabi Ibrahim, "Assalamualaikum, basadakahlah wahai Ibrahim." Nan kecek malaikat, Nabi Ibrahim ndak tahu doh malaikat. Kecek Nabi Ibrahim, urang tuo lah, urang tuo miskin. Kecek Nabi Ibrahim, "Waalaikumsalam warahmatullah." Ah, jadilah urang pakie, urang miskin, sabalun ambo basadakah, tolong doa nan ambo samin. Ah, doa apa dek awaknyo? Ah, doa, "Subbuhun quddusu Rabbuna wa Rabbul malaikatu war ruh. Subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar. La haula wa la quwata illa billahil aliyil azim." Kecek Nabi Ibrahim, "Amin. Ambiak kambiang ambo ko sapatigo dek engkau. Kambiang ko kan 3000, ambiak dek engkau 1000, wahai urang tuo." Dijawab, lah tarimo. Cubo mandoa samin lai, wahai urang tuo. Mandoa lo urang fakir ko liak. Nyo malaikat, pi Nabi Ibrahim ndak tahu doh. Tu kalau baco doa liak nyo, subhun qudus, ndak pakai samabut eh lah. Kalau awak kan pakai subhana malikal mabud, subhana malikal maujud, subhana malikal lazi la yanamu la yafutu, subhun qudus, rabbuna rabbul malaikat ruh, subhanallah wal akbar wal quwwata illa billah. Awak capek eh. Kalau nak nyo ndak takah tu capek. Nyo kalau sabana baco ni, subhana malikal mabud, subhana malikil mabud, subhana malikal maujud, subhana malikal lazi la yanamu la yafutu, subhun qudus rabbuna wa rabbul malaikat wa ruh, subhanallahi walhamdulillah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Ambiak dek engkau sapatigo lai, wahai urang tuo. Lah bara diagiah ni tu? Nyo 3000, lah bara ribu diagiah ni? Cubo mandoa sakali lai, kek lain lo lah suai doa engkau tu bunyi. Cubo doa baliak lah. Mandoa malaikat ko liak. Subbuhun quddusu rabbuna wa rabbul malaikatu war ruh. Subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar. Wa la haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Amin ya rabbal. Ambiak kambiang ko dek engkau sado, eh, wahai urang tuo. Ambiak jo anjiang-anjiang, eh. Anjiang tu panjago, eh, mah. Ah, malaikat tadi kan malo kambiang ka dibawo, eh. Ndak ajan ka malaikat tu dak? Malaikat pai lah, ni mauji ye nye kiro, eh. Nampaklah di sini bahwa Ibrahim mato e ka kambiang, hati e tetap kapado la ilaha illallah. Ndak lamo sudah tu Nabi Ibrahim ndak amuah baranak-ranak jo si Sarah. Sarah, istrinyo yang pertama bernama Siti Sarah. Sia namo bini partamo? Sarah. Ndak baranak-ranak Sarah ko di manga masuak rayo haji. Diambiaklah kambiang 1000 ikua didabiah. Diambiak lo jawi 700 ikua didabiah. Diambiak lo unto 500 ikua didabiah. Bara ikua sado itu, sia bisa maetong? Bara? Salah. Sakali lai, simak baik-baik. Iyo, ambo lah galak lah mancaliak awak lah, paso nak ngango, eh, Pak, eh. Lah takantuak bana ni. Ambo ka makan sate rancana di kadai ni tu. Urang lah azan, baa cam baranti. Kini ado juo deh tu. Hari Kamih lalu deh. Tapi asiangan kuah ni, kalau ndak diasiangan kuah dah tu lah. Jadi aia tu bari Piaman. Siang kuahnyo plastik deh, banyak-banyak, bo. Dagiang agak tigo deh je. Lanjut, tu Honda baru lah, dibali Honda baru tu dulu lah. Ah. Rayo Haji, simak baik-baik. Didabiah kambiang 1000, didabiah jawi 700, didabiah unto 500. Barapakah ekornya saja? Ikua je, tong ikua je. 2000. Dan berapakah telinganya? Dan berapakah? Hah? Pebu betul. Ah, berapakah kakinya? Kali ampek, nah. 2200 kali ampek, 8800. Ah, sia dapek ko nan terakhir ko ambo tanyo, ah. Sia dapek ambo agiah hadiah sabanyak pitih ambo nan tabao. Banyak ko bagai biliak tu, ha. Ambiak sadolah, sia dapek. Langsuang amai ko, ah, tunjuak tangan. Berapakah semua bulunya? Ah, lah. Ah, lagi. Ah, ambo tahu. Bulue semuanya adalah sajimek. Ah. Anggek tu ka pai ka Padang tu dah. Oh, ungku e manuruik. Ado antaro pulang lu je. Agiah awak teh manih tu sagalo banyak. Awak lah paratian-paratian, salamo ko awak aia putiah daging. Ayo kupi diminum lah. Kupi, teh, dah tu, ah, ma kopi tu, ah. Ha. Ko galeh aia namo e ko, Imam. Imam samo je, Imam aia jo teh. Ah, cek indak auih lah awak kolas ni. Alah, alah. Bismillahirrahmanirrahim. Lah habih wakatu ko lah. 20 menit lagi. 20 menit lagi. Ah. Dek mandabiah kurban sabanyak tu, ah, kecek masarakaik di kampuang, eh. Onde junjuangan Ibrahim, wahai Nabiullah, baa ko sabanyak ko nak bakuraban? Ha, 2200 ikua panuah tangah padang dek korban engkau. Baa ko sabanyak ko nak mandabiah? Apo jawab Ibrahim tu ka dewa? He umatku, he dunsanakku, mangapo kambing 1000? Mangapo jawi 700? Mangapa ini onta aku sembelih banyak? Andai kata aku dikasih oleh Allah satu orang anak saja, aku sanggup mengorbankannya untuk mencari reda la ilaha. Wakatu tu Sarah lo baranak-ranak lai. Sarah lah baranak-ranak lah, badan lah tuo. Oke dah. Oh, gitu ya, kata umat. Iya. Tadanga ndak dek Tuhan kiro-kiro Nabi Ibrahim mangecek takah tu? Manga jawi jo kambiang ko kok baranak den, anak den, den dabiah juo ko mah, kalau disuruah Allah. Tahu ndak Tuhan kiro-kiro? Oi urang, tahu Tuhan indak? Lupo awak ka urang awak. Lamo sabuik urang baru manjawab awak. Ha. Manga ka binatang banyak ko, kalau baranak den, anak den, den dabiah kalau diperintah oleh Allah. Ah, kiro muluik tacalue, ameh tantangannyo. Kan tacalue muluik namonyo tu, ah, jo taloncok baso awak tu je lah. Taloncok muluik. Ndak lamo sudah tu dek Tuhan Allah basuruah Ibrahim ko pindah. Hijrah baso awak. Pindah engkau Ibrahim dari Manggopoh Lubuak Basuang ko, pindah engkau ka Piaman. Diperintah dek Allah pindah. Kironyo Sungai Limau tu ado rajo yang buas perempuan. Paniang lo Nabi Ibrahim, baa lo caro maangkuik bini den. Bini rancak. Rajo nan ka ditampuah tu ndak ado nan bini urang, ndak ado nan anak gadih urang, asa rancak dilungau e. Sa diambiak e. Dapek Nabi Ibrahim babueklah di anu peti. Atu sabuik Sarah tu. Masuakan Sarah ka dalam peti, didagang si Sarah ko dalam peti dek Nabi Ibrahim. Sudah didagang dalam peti, tibo di muko kantua rajo, diambek dek ulubalang, "A namo e ko Ibrahim?" "Iko alek-alek ambo. Ambo ka pindah." "Alek-alek a ko?" Ditongokan tajatuah peti tadi. Peti tajatuah tu tapakiak Sarah. "Jatuah ajo." Dicaliak ka perempuan cantik. "Siapa ini Ibrahim?" "Adiak ambo, Mak." Diambiak, lansuang ka dalam ruangan. Tibo di ruangan raja. Rajo mancaliak Siti Sarah, lansuang mangalete. Ndak dapek ka dibaco. "Kabek Ibrahim tu!" Kabek Ibrahim di tonggak bendera. "Kunci pintu!" Ah, lansuang diambuih ne Siti Sarah. Inyo ka maambuih, Ibrahim ini berdoa kepada Allah, "Ya Allah, pelihara istriku, ya Allah." Dibukak 70 lampih dindiang, dari kamar ado kamar, dalam kamar ado kamar, ado kamar, ado kamar, 70 ka dalam itu. Ah, nampak dek Nabi Ibrahim dari laman tu. Awak manga 70 dindiang, baliak sauk pintu, anu, apa, gordennyo nampak dak, Pak? Sia nan nampak kini ko pungguang ambo, ado, cubo tunjuak tangan. Ado nan nampak pungguang ambo? Manga pungguang tungku-tungku, badan tungku nampak dek kami doh, talampok dek kain. Ah, Nabi Ibrahim tembus pandang itu. Nampak rajo ka maambuihan, rajo ka maambuih tu tibo seteru. Ndak talok di tangan mangari, lah layu aja deh. Nyo ka mancakau, ah, lamah tangan eh. Dek awak galak lah. Ha, kan rancak tu mangarati, lamoh takana deh ko. Ah, siapa engkau, wahai perempuan? Apakah engkau seorang ahli sihir? No. Engkau ahli sihir? Tidak. Kenapa aku bisa begini? Aku ini istri Khalilur Rahman. Aku ko istri Rasulullah, istri Ibrahim, kawan Allah. Imbau Ibrahim. Tibo Ibrahim. Ah, baa jo. Anu den Ibrahim, baa ko, ha. Ah, tu lah, jan juo karajo tak apo-apo je. Ah, doa namo Ibrahim. Tapi sarek ambo doa, liak ambo engkau malapehan istri ambo dan tobaik, ambo tobaik. Didoaan, sakali doa, lansuang cegak. Nyo lah cegak, naiak napasu liak. Kabek Ibrahim. Ah, dilompek lo Sarah liak. Lompek nan kaduo, kaki agak lamah liak. Lamah tangan, lamah, lamah kado alah anu tu agak lamah. Sado lamah layu, sado lah, mangulai do lah. Ah, muncuang ngecek lai, ibo lo rajo liak. Imbau rajo, imbau Ibrahim baliak. Tibo Nabi Ibrahim. Didoa lo Nabi Ibrahim baliak. Cegak, lah duo kali cegak, tangkok Ibrahim baliak. Ah, Ibrahim lah dikabek baliak, diambuih lo bini Ibrahim baliak. Ah, jo mato-mato, jo buto-buto lai. Ndak manggarik cek lai, muncuang ngecek lai. Ah, baru taraso die, baru mintak tobaik sabana lai. Didoa dek Nabi Ibrahim, cegaklah rajo nan zalim tadi. Setelah rajo tadi cegak, Ibrahim berpamit. Sebelum Ibrahim berangkat, dipilihlah perempuan tercantik di istana itu, diagiah ka Ibrahim sebagai hadiah tanda jasa telah berbuat baik, mengislamkan raja dan seluruh orang istana lah Islam, dan diagiah seorang perempuan. Sia namo itu, Ngku? Diagiah namo dek Nabi Ibrahim, perempuan itu dengan Siti Hajir. Sia namo e? Oi, urang, sia namo e? Hajir. Awak kok ado baranak, agiahlah namo anak Siti Hajir, Siti Sarah, atau Siti Fatimah, atau Siti Aisyah, atau Siti Khadijah. Boleh itu, nggak apa-apa. Kok awak Desi ka Desi je bagian namo anak. Si Desi, si Dewi, si Meli, si Meli, si Keri, si Keri, itu ka itu je. Sia namo anak ni, si Desi? Ko nan gadang ko, ko nan gadang ko Desi Karuik, nan ketek ko Kasi Luruih. Oh. Jangan si Desi ka Desi, nan bernuansa Islami lah. Agiahlah. Ambo anak ambo ado namo surang Az-Zahra. Az-Zahra Saufiani Arif namo anak ambo. Nomor duo. Nomor tigo, anak ambo Aulia Yuwirfa Arif. Nomor ampek, Olivia Najwa Arif. Nomor limo, Raudatul Azmi Arif. Nomor bara kali tu? Bara kali ni? Nomor anam, Alfan Alfaiz Arif. Nomor tujuah, ah, alun kalua namo lai. Nomor lapan alun lai. Ah, Mam jo bara, Mam, ado duo sumando, Mam. Ah, nyo urang mawak, urang Sikumbang, Mam. Ah, Mam lelok, Mam, saketek. Ada. Jadi, lah lamo Siti Hajir dengan Siti Sarah dan Nabi Ibrahim hidup bersamaan. Nan si Nabi Ibrahim ndak jo baranak-ranak ni, lah bara puluah tahun. Lah gadang Sarah, kato Nabi Ibrahim, lah gadang Siti Hajir, "Sarah, iyo junjuangan, dicaliak anak gadih wak lah gadang mo Sarah, sia kiro-kiro kato cari tompangan ko? Silae kok ibaraik kacang, lah patuik dicari junjuangannyo. Lah patuik pulang ka umah ko mah, sia kiro-kiro?" Kecek Sarah, "Di awak ma lo ado nampak urang ajo tu nyo nan lai kalua, sia nampak di jo?" "Ado lai nampak den tu si pangaji bisik, mojek ka jo di baa di kau." Ojek sancak ko anak gadih tukang ojek ka jo carian. Tu dia nyo kan halal karajo di kau tu, lu tukang ojek nah. Awak ndak rela doh kalau Siti Hajir ka dinikahan jo urang sumbarang aje. Tu baa di kau ni nampak urang dek kau. Awak lai ma nampak dek urang. Sia tu? Awak pado urang lain dapek anak gadih sarancak ko, ancak suami ambo mandapek lai. Tu nan ka ditiru sudah ko. Pado urang lain dapek anak gadih ko, ancak laki ambo mandapek lai. Makasuik ko. Ndak tantu ado jo makasuik awak tu. Pado urang lain nikah dengan Hajir, biarlah rancak Ibrahim, suami ambo, nikah dengan Siti Hajar. Kebahagiaan suami ambo lah kebahagiaan ambo juo. Takah tu awak padusi ni, eh. Lah tuo awak ndak ka mungkin talayani laki awak doh, awak tolongan mancari bini nan agak ancak pado awak. Lai talok tu ni? Ha, tando uni lai sayang ka laki uni tu mah. Kalau lai lo kecek ni Datuak, berarti ndak sayang ka awak tu. Ha, tu mau mauji soal tadi tu. Mako mungkin kau tu nan mudo-mudo nan kau tuo kau tanyo apo mungkin lebih nyo. Ha, tentu lah. Ha, tu nan mudo saragam ado batigo, ha, tanyo, "Lai amuah awak tu indak?" Tando lai sayang ka laki. Bilo lamo mancarian bini laki, ndak sayang ka laki tu. Tu tando e tu. Tando urang padusi ndak sayang e. Kok pai awak lah patuik makan, ndak makan awak doh. Ndak ado ditelepon lah makan, ndak ado, atau lah jauah. Nyo laki awak tu kalau awak lah bape ko, tangah hari tu kan patuik makan di rumah tu, ndak ado makan, tanyo lo. Nyo jaleh ka Medan ko, yo ka Medan dari ma, dah tando nyo laki awak, patuik makan takana awak tu lah makan laki den ko lah. Ko indak, haniang je nye. Pitih tanyo ane. Apo lai? Inyo ndak rumah. Patuik mak. Ha, di jauah tu telepon taruih ini. Ha, kok lalok lah lalok dah. Alah jo sia udah lalok. Ha. Sorang je nye, ha, samo wak tu dah. Wak sorang lo je. Ha, tu caro e tando awak lai perhatian ka suami. Ko indak lah pai laki mancari marantau, ndak ditelepon e dah. Ha, ko contoh sorang. Pitih nan tu deh nya. Akhirnyo iyo dek Nabi Ibrahim ndak pambiak pusiang doh, Sarah ko memang sajir ko memang rancak pulo. Sarah lah baumua. Nikahlah akhirnyo Ibrahim dengan Siti Hajar atau Siti Hajir. Ndak lamo kemudian, cepat cerita, hamillah si Hajar ini. Baru gak bingik Sarah teh. "Jir, a kaba ciek ni? Mailah kau. Takana lo di den, waden lah bapuluah-puluah tahun jo Nabi Ibrahim, ndak amuah manganduang. Kau baru je, baru lah manganduang, baa caro e dek kau?" Ah, tu yo ndak pandai lo awak mangecek ne ko dek cani tu doh. Caro e tu, tu kahandak Allah no. Mulai gak bingik sangene. Manga Siti Hajir sadang lalok, diambiak e, lu diantak e kapalo Hajir. Kanai talingo e lubang. Ndak ado cakak bauli-uli ge doh, anok e nye. Aduh, aun ni antak talingo e. Yo manga kau manganduang dulu je. Dulu manganduang bingik, inyo ndak manganduang lah. Ah, pagi ka paneh baranak ni, mungkin talambek-talambek gugur, mungkin. Akhirnyo pulang Nabi Ibrahim di kaduan junjuangan. Malaikat lah sabuik ko, "Oi Ibrahim, bali subang, bini ang cakak rumah tu, tu buak talingo e." Dialiah subang, junjuangan, awak diantak dek cani junjuangan. Ah, dia lah dah baa tu, dilakekan subang. Ditabuak siko carai, batambah rancak Siti Hajir basubang. Ah, bingik lo Sarah. Baa kau kok tambah rancak kau? Wah, di baliak ni subang dek jo. Oh, junjuangan, awak yo bahantak lo nye. Ha, mintak lo, eh, mintak antak talingo lo. Sampai kini, padusi pakai subang. Liyo awak basubang. Ha, ndak ado pitih bisuak ko pai ziarah jua subang tu. Urang ka pai ka Makkah, pitih wak ado 10 ameh toko, daftarkan diri anda umrah. Pitih galang 10 ameh, subang saameh, cincin itu ndak ado guno, kecuali dipagunokan beribadah kapado Allah Subhanahu. Awak ka minantu ko, ka ambiak umah ko, ndak jadi sudah ni beribadah lah. Banyak kasudahan itu malai. Nah, sudah tu, mangalayielah anak. Layie anak, di ma layie ko? Ah, tu bisuak tampek layie ni, di Ka'bah, dakek Ka'bah. Layie anak sinan, Ibrahim ko anak alah ampia layie, dicampak dek bini tu lai. Jer, tingga ko siko tangah padang ko. Tangah padang batang jariang je ndak ado, nah. Batang ubi, ndak ado batang kayu ciek lah doh. Tangah padang data je. Ah, tingga ko siko, Jer. Nde jo. Paruik awak gadang jo. Ajo tingga ko siko. Kama jo awak, ado ko masarah ado lai. Ko tingga siko. Nde ajo, mak sampai na jo maningga awak siko jo. Kecek Nabi Ibrahim, "Engkau Sarah, aku tinggalkan dengan Allah." Ah, sinan baru bagak Sarah. Jo Allah ditinggaan. Ndak sorang ero. Dalam sakik malayan tibo. Malayan kalau cowana. Anak lah layie, tu ayie takana lai ka mambasuah, ka mandi sagalo macam, kan? Balarilah Siti Hajar ka Bukik Safa. Bukik Safa tu, ah, ko model ko lah, landai model ko tu. Tibo di sinan dak ado ayie doh. Babaliak lo baliak ka anak tadi, balari lo ka Bukik Marwah. Tujuah kali Safa Marwah, Safa Marwah, Safa Marwah, Safa Marwah. Tibo di Marwah, nampak gagak mancok ka maambiak anak, malewa ka anak tadi. Sangko ati Hajir, Ibrahim dak ado, dak ado. Sangko ati Hajir kok anak ko dimakan gagak, dicotok, dicaliak kiroe anak laki-laki e, Ismail nan layie ko sadang mangkatuyang kaki ko, tak, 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 tak. Ditumik e tu kalualah ayie. Ayie kalua, ah, kato Siti Hajir, "Zamzami, Zamzam." Zamzam ko arti berkumpullah, berkumpullah ko, berkumpul di, kalau ayie kalua tabik tu kan dibiteh-biteh dek awak jo. Kumpul, kumpul, kumpul. Zamzam tu kumpul-kumpul mano? Ha, air itu nan banamo air Zamzam. Sampai hari ini, sajak tabik e, lun pernah kariang sakali. Anam pipa sagadang tonggak bacu ko manyuik tiok hari non stop 24 jam. Sampai hari ini, lun ado lai kariang. Kurang ndak ado urang ko. Di mana mata airnya ini, dunsanak? Padoan sinan padang tandus. Nah, bisuak bagi kito nan umrah tanggal 3, tanggal 7 tu, insya Allah kito pai mancaliak ko sumua Zamzam tu. Caliak dek awak. Kalau sadang ngaji dak ka dapek kan, urang panuah balipek ini ko sinan. Ha, nanti kalau pulang haji awak umrah. Ah, itulah sejarah sumua Talago Zamzam. Lah gadang anak, surang tu je nyo dak baadiak-adiak e doh sampai tu. Lah gadang umua 7 tahun sadang anak mah, 8 tahun labiah kurang. Ah, kecek Tuhan ka yo Haji Ibrahim. Dalam Quran tu, Bapak Ibu. Dabiah anak engkau, zabiah anak engkau Ibrahim. Potong, kurbankan anak engkau Ibrahim. Tarangah Ibrahim dia tu. Masya Allah. Anak ambo ciek ko je. Ka badabiah lo. Ragu Ibrahim ka mamotong tu. Tu banamo ari nan kasalapan tu. Hari tadi tu. Kini ari tu ari tauriah tu. Ragu Ibrahim, ndak ado anak den surang ka den ndak ado. Ragu Ibrahim, dek ragu banamo harinyo ari tauriah. Apo ari nan kasalapan tu namo tu? Ulang baliak, tauriah. Dapek nek itu ah. Ragu makna. Malam mimpi lo Ibrahim baliak. Malam bamimpi baliak. Ari nan kasambilan pagi e takana dek Nabi Ibrahim kecek tadi jo. A kecek Nabi Ibrahim nan lah 10 tahun nan silam. Andai kato ambo baranak, ambo rela mangorbankan karano Allah. Tu takana dek, dek takana dek itu jo, banamolah ari nan kasambilan tu ari Arafah. Ari namo bisuak Arafah. Ah, ari nan malam mimpi lo liak. Ari nan ka-10 banamo hari nahar, hari pendabihan, hari pemotongan, hari bakurban. Ah, kato Nabi Ibrahim, "Jir, ya, istri suamiku, mandian anak. Tu mako ka madabiah korban tu dilimoan korban awak tu. Badaan, tu jawi tu babadaan. Sikek, kecek urang ndak mangaji, telek, mungkin jawi disikek je. Mungkin jawi bacaminan. Lah tu cek mah, bai. Nyo dah ndak ado tahu sejarah. Karena kono dicaminan, disikek, dibadaan ko untuk mengingat sejarah bahwa Ismail sabalum didabiah, dimandikan, disikek, dibadaan, diagiah parfum, diagiah makan. Ah, wakatu capek carito, waktu wak lah abih, Bapak Ibu. Wakatu ka mamotong, bismillahi Allahu Akbar. Kecek Tuhan, "Wahai Jibril, ambiak korban Habil di surga, kambing, tukar dengan Ismail." Dilatakan ka balakang, nan takuduang lihia kambiang. Mato dilampok wakatu itu. Ah, kato Ibrahim, kecek ko anak anu lah tadabiah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, kato Nabi Ibrahim. Dijawab dek Ismail di balakang, "La ilaha illallah, wallahu akbar," kato Ismail. Dijawab dek seluruh malaikat jagat raya, "Allahu akbar walillahil hamd." Tu, 3 hari tu, ndak? Mulai hari Akaik, kalau awak sumbayang hari Akaik. Kalau Sinayan, Sinayan. Sinayan, Salasa, agak baa. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Tu dibaco dek awak 3 hari minimal. Sudah baiak sumbayang berjamaah, walaupun sumbayang sendirian. Andai kato nan tapotong wakatu tu memang yo anak e jo Ibrahim, kok yo Ismail tu nan tadabiah jo, disunek anu dunsanak kito madabiah anak awak. Lai talok dek awak mandabiah anak awak? Kok seandainyo yo Ismail nan tadabiah, Allah sunatkan anda mandabiah anak anda, tapi Allah ndak rela, mako tadabiahlah kambiang. Kalau awak kandak ka talok mandabiah anak do Tuangku, mako bakurbanlah di rayo haji ini. Lun ado dek Tuangku, ambo sarankan imam, tahun depan, jan ditunggu juo bakorban sorang man. Kito bina masarakaik kito. Kalau bakorban sikua kambiang satahun, ambo raso taloknyo ko. Dibuek dek awak kelompok e. Caliak musajik urang kelompok satu, kelompok duo, kelompok tigo, kelompok sampai 11. Di Rawang tu 18 urang motong jawi isuak. Kampuang ambo di muko rumah ambo tu, surau tu. Jadi oleh karano itu, kini ko awak mungkin di siko lah biaso korban surang-surang, nyo ndak, bae. Korban umpuak-umpuak tu lah ado awak buek lah, yo. Ah, bisuak ko awak cubo lai mandeh, dek musajik awak lah iduik, baiyo lah awak jo dusun, jo niniak mamak awak ge ado, mangkatik ado, abak lah awak bisa mandabiah jawi ciek basamo-samo awak. Kalau ditunggu sikua jawi tu bilo tabali dek awak ni? Duo, kini ko 17 juta bali jawi siko. Tu ndak ka bakorban awak sudah, yo. Tapi kalau sikua kambiang 2 juta satangah, 2 juta 500, 3 juta, mungkin talok dek awaknyo. Ah, diansua supayo awak ado peningkatan. Tando musajik awak lah baunyi bawirid, ado hidayah, awak usahoan untuk tahun depan. Tahun ini, kito dialah lo kok ado urang motong jawi sikua, ah, itulah dapek dagiang awak. Kalau ndak ado urang motong jawi sikua, ndak mungkin lo urang Simpang Palawan mantan dagiang mai gati ambo tu. Ni mungkin gati jo urang Simpang Palawan, Simpang Gudang mantan dagiang ka gadang angik ko, ka karajo fisik ko. Ah, jauah lah gaoknyo nangko. Awak lo bakorban sudah ko. Nyo kalau lah dibina, ado jo ka masuaknyo. Lah, itu akhirnyo dunsanak yang hadir, inilah sejarah kurban. Ibrahim contoh tauladan bakurban, semua hartanya dikurbankan. Awak ndak angko, oh, bambaban barek, basingguang batu, sapanjang tubuah, sapanjang bambayang, kito bakurban. Lah, setelah itu, selesai kaji masalah kurban.